Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau kurniakan kepada kami. Ya Allah, berkatilah anak-anak kami. Ya Allah, jadikanlah kami dan ahli keluarga kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, kita boleh berhimpun kembali di sini untuk menyambung apa yang telah kita mulakan, dan semoga dengan bulan Ramadan yang telah kita lalui, Allah Subhanahu wa taala terus berikan kepada kita rahmatnya. Allah mudahkan kita dalam memahami agama. Allah Subhanahu wa taala mudahkan kita untuk mengamalkan kebaikan-kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada kita. Dalam kitab ini, dalam kitab Matnul Ghayah wa Taqrib, kitab Matan Ghayah wa Taqrib, ataupun yang lebih dikenal sebagai Matan Abi Syuja', kita tengah membahas tentang rukun-rukun salat. Apa yang telah kita perincikan adalah Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja'. Dalam mazhab Syafi'i, beliau memilih untuk memberikan perincian berkaitan dengan rukun-rukun salat, di mana pada sebahagian kitab-kitab yang lain kita akan jumpai rukun salat diringkas menjadi 13. Tapi di sini kita jumpai Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja' perincikan rukun salat menjadi 18. Adakah ada perbezaan solat yang dilakukan oleh ulama-ulama lain dengan solat yang diajarkan oleh Al-Qadhi Abi Syuja'? Jawabannya, tak ada beza. Apa yang diajarkan oleh Al-Qadhi Abu Syuja' dengan solat yang diajarkan oleh ulama-ulama dalam mazhab Syafi'i yang lain tiada perbezaan. Perbezaannya hanya pada perincian menilai satu perkara sebagai rukun atau bukan bahagian dalam rukun, di mana Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja' menjadikan tumakninah sebagai rukun yang terasing. Ada ruku', kemudian ada rukun yang lain yaitu tumakninah dalam ruku'. Ada i'tidal dan ada rukun selanjutnya itu tumakninah dalam i'tidal. Ada sujud dan ada tumakninah dalam sujud. Ada duduk antara dua sujud dan ada tumakninah dalam duduk antara dua sujud. Sehingga ketika tumakninah dijadikan sebagai rukun yang terpisah, terasing dari perkara-perkara yang lain, maka bilangan rukun dalam salat mengikut kepada apa yang dipilih oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja' berbeza dengan kebanyakan apa yang kita jumpai di dalam kitab-kitab fikih mazhab Syafi'i yang lain. Kita tengah membahas dalam pertemuan yang lepas berkaitan dengan sujud. Sujud, ia adalah rukun yang ke-9. Sujud mengikut kepada perincian Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja', ia adalah rukun yang ke-9. Dan sujud satu ibadah yang mulia, ibadah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah,
cara untuk menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala adalah dengan sujud. Pada surah Al-Alaq, dan ia merupakan surah yang pertama yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususnya 5 ayat pertama dari surah Al-Alaq. 5 ayat pertama yang diturunkan, diwahyukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada ayat terakhir surah Al-Alaq, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wasjud waqtarib." Sujudlah dan hampirkanlah dirimu kepada Allah. Artinya, jalan untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala bukan dengan kita pergi ke bulan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, bukan kita naik ke Menara Khalifah di Emirat untuk kita mendekatkan diri kepada Allah, tapi kita turunkan diri kita ke tanah, sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang Allah firmankan di dalam Al-Qur'an sebagai keadaan yang dekat antara kita dengan Allah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam banyak hadis pun menegaskan makna ini kepada kita, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid." Keadaan yang paling hampir antara seorang hamba dengan Tuhannya adalah ketika sujud. Maka dalam sujud kita digalakkan untuk memperbanyak doa. Nanti kita akan perincikan bahwa di dalam sujud kita ada beberapa pilihan. Dalam sujud boleh saja seseorang sujud tanpa membaca apapun, sujud dia tetap dikira sah. Orang yang sujud tanpa membaca doa, tanpa membaca zikir, jika sujudnya betul, jika dilakukan dengan sempurna, maka sujudnya sah. Tapi tak cantik sujud yang tidak kita isi dengan zikir ataupun doa. Itu pilihan yang pertama. Boleh kita sujud tanpa zikir, tanpa doa. Pilihan yang kedua adalah kita sujud dengan berzikir kepada Allah, mengagungkan Allah, bertasbih kepada Allah. Di antara apa yang biasa kita baca adalah Subhana Rabbiyal A'la atau Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Ini kita berzikir kepada Allah, kita memuji Allah, kita mensucikan Allah di dalam sujud. Boleh juga kita membaca tasbih yang lain seperti apa yang diriwayatkan dari Nabi SAW. Terkadang di dalam sujud Nabi SAW membaca Subuhun Qudusun Rabbul Malaikati Warruh. Subuhun Qudusun Rabbul Malaikati Warruh. Subuhun Qudusun Rabbul Malaikati Warruh. Itu diantara zikir-zikir yang boleh kita baca, cantik jika kita baca di dalam sujud. Itu pilihan yang kedua. Yang pertama boleh diam, yang kedua berzikir, bertasbih maksudnya, memuji Allah, mensucikan Allah. Dan yang ketiga adalah berdoa. Kita boleh berdoa di dalam sujud kita. Apa doa yang cantik untuk kita baca di dalam sujud kita? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memberikan batasan. Rasulullah tidak menghadkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Summa liyatakhayyar minad du'ai a'jabahu fayad'u." Rasulullah mengatakan, sila pilih apa doa yang berkenan, lalu bacalah. Maka apa-apa doa yang kita hafal boleh kita baca di dalam sujud kita. Adakah mesti ianya dilakukan pada sujud yang terakhir? Tak mesti, pada semua sujud boleh. Semua sujud, pilihan-pilihan tadi, kita boleh diam, kita boleh membaca zikir, bertasbih, kita boleh berdoa. Ia boleh dilakukan pada semua sujud kita. Sama ada dalam salat fardu atau dalam salat sunnah. Sama ada pada sujud yang pertama, kedua, ketiga, keempat, sujud yang terakhir. Semua tadi boleh kita lakukan. Okey, puan? Kalau nak doa dalam bahasa lain. Okey. Berdoa di dalam solat,
dengan bahasa selain Arab, dia tidak membatalkan sholat. Dia tidak membatalkan sholat. Tetapi apa yang diajarkan di dalam mazhab Syafi'i adalah satu kefahaman bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan sholat kepada para sahabatnya, dan para sahabat sholat sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak yang mengatakan bahwa para sahabat orang Arab semua, maka mereka sholat seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa dengan menggunakan bahasa keseharian mereka seperti bahasa yang mereka gunakan dengan Rasulullah. Tapi yang menarik adalah para sahabat ketika mereka mengajar generasi selepas mereka untuk membaca zikir dan doa di dalam sholat, mereka ajarkan sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kefahaman yang diajarkan oleh para sahabat adalah umat Islam disatukan di dalam sholat, sehingga mereka sholat menggunakan zikir, doa yang sama, sehingga tidak diberikan peluang kepada manusia untuk mereka-reka sholat. Maksudnya, ketika para sahabat mengajarkan Islam, sebahagian dari umat Islam yang belajar kepada para sahabat Nabi SAW adalah berasal dari golongan bukan Arab. Islam pada masa sahabat telah sampai ke banyak tempat, sampai ke Mesir. Mesir pada masa sahabat bukan negeri Arab. Mesir pada masa sahabat bukan negeri Arab. Mesir adalah satu negeri yang memiliki bahasa tersendiri, tapi kemudian selepas para sahabat hijrah ke Mesir dan banyak umat Islam yang masuk Islam dan hijrah ke Mesir, maka Mesir menjadi negeri yang majoriti adalah orang berbahasa Arab. Demikian juga Islam telah sampai ke Parsi yang juga bukan berbangsa Arab pada masa itu, tapi para sahabat ketika mengajar mereka untuk sholat, untuk membaca zikir dalam sholat, untuk berdoa di dalam sholat, semua diajarkan menggunakan bahasa yang dulu Rasulullah SAW gunakan untuk mengajarkan sholat kepada para sahabat Rasulullah SAW. Sehingga apa yang selalu kita ulang di dalam kelas kita, bahwa dalam sholat kita berusaha untuk menghampirkan sholat kita dengan sholat Rasulullah SAW. Sebab jika dibuka pintu boleh guna bahasa apa sahaja, maka nanti kita akan saksikan, kita akan susah. Kita pergi ke Thailand, orang sholat guna bahasa sana. Kita pergi ke Afrika, orang sholat guna bahasa Afrika. Kita pergi ke mana-mana negeri, jumpa orang sholat dengan bahasa mereka masing-masing, ya. Susah untuk kita mengikutinya. Maka untuk kita menyempurnakan ibadah kita, lebih utama untuk tetap kita berpegangan kepada bahasa yang diajarkan oleh Rasulullah kepada para sahabat, dan para sahabat gunakan untuk mengajar kepada generasi selepasnya. Tapi pandangan dalam mazhab Syafi'i, orang yang sholat berdoa bukan dalam bahasa Arab, maka ia tidak membatalkan sholat. Ia tidak membatalkan sholat selagi ia adalah doa yang dia panjatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini berkaitan dengan sujud. Sujud adalah ibadah yang menghampirkan antara kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jika kita nak tahu seberapa dekat kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka di antara caranya adalah seberapa banyak kita sujud kepada Allah, seberapa kerap kita sujud kepada Allah, dan dalam sujud kita berapa lama kita berzikir kepada Allah, berdoa kepada Allah, berharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam sujud itu. Nak tanya, adakah doa di sujud terakhir itu lebih afdal daripada sujud-sujud yang lain? Adakah soalannya, adakah doa pada sujud yang terakhir lebih utama dibandingkan dengan doa-doa pada sujud-sujud yang lain? Tiada maklumat yang boleh membawa kita untuk menegaskan perkara itu. Tapi semua sujud adalah sama. Semua sujud adalah sama. Semua sujud yang kita ikhlas lakukan kepada Allah, antara sujud yang pertama dengan sujud yang terakhir adalah sama nilai dia. Artinya, boleh jadi ada sebagian yang mengatakan
sujud yang terakhir itulah boleh jadi sujud yang terakhir kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Soalannya, siapa yang boleh memberikan jaminan? Boleh jadi kita sholat 2 rakaat, sujud yang pertama itulah sujud yang terakhir bagi kita. Artinya setiap sujud pada hakikatnya tiada jaminan bahwa ia adalah sujud yang terakhir atau bukan sujud yang terakhir. Tapi di antara maklumat yang sampai kepada saya berkaitan dengan isu sebagian orang lebih memilih untuk memperpanjang doa pada sujud yang terakhir adalah karena ia sujud yang terakhir, selepas sujud itu dia tak perlu berdiri lagi. Sebab jika sujud terlalu lama kemudian bangkit berdiri, maka kepala pening. Sehingga dia memilih untuk memperpanjang doa, memperbanyak doa pada sujud yang terakhir. Alasannya bukan karena itu yang paling utama, tapi alasannya adalah karena itu sujud yang terakhir dalam sholat yang sudah tidak lagi menuntut dia untuk berdiri selepas itu. Sedangkan jika sujud yang pertama ataupun kedua, jika dia baca zikir yang panjang pada sujud itu, maka ada 2 perkara buruk yang boleh terjadi pada sebagian orang. Yang pertama, lupa rakaat. Ini terlalu banyak membaca zikir dalam sujud, bangun dari sujud, ini rakaat yang pertama ke kedua. Ini perkara yang terjadi pada sebagian orang. Yang kedua, kepala pening karena terlalu lama sujud, maka mereka memilih untuk memperbanyak zikir doa pada sujud yang terakhir. Tapi apa yang Imam Muslim riwayatkan, ketika ada sahabat yang coba ikut sholat malam bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah memperpanjang zikir dan doa dalam sujud mula dari sujud yang pertama. Yang sahabat menceritakan bahwa lamanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud adalah seperti lamanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri. Yang pada masa itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri dengan membaca surah Al-Baqarah, surah An-Nisa, surah Ali Imran, yang menunjukkan kepada kita bahwa memperpanjang bacaan zikir ataupun doa dalam sujud ianya tidak khusus pada sujud yang terakhir, tapi pada semua sujud. Dan perkara ini jika kita perincikan dalam mazhab Syafi'i, hanya digalakkan bagi sesiapa yang sholat seorang diri atau sholat seorang diri atau sholat berjamaah di mana makmum kuat dengan keadaan seperti itu. Orang yang sholat seorang diri, maka dia boleh memperpanjang bacaan, memperbanyak bacaan zikir dalam ruku, dalam sujud. Tapi imam dalam mazhab Syafi'i, imam hanya dinasihatkan untuk membaca zikir tidak lebih dari 3 kali. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, 3 kali. Imam sangat tidak digalakkan untuk membaca lebih dari 3 kali. Kenapa? Sebab boleh mengganggu sebahagian dari makmum. Adapun orang yang sholat seorang diri atau orang yang sholat berjamaah tetapi semua makmum tak ada masalah, semua makmum ridha dengan imam yang membaca bacaan yang panjang, membaca zikir yang panjang, maka tiada larangan dalam perkara itu. Ini rukun yang ke-9 adalah sujud. Pada nota yang saya kongsikan pada tuan-tuan dan puan-puan ada 2 hadis. Ada 2 hadis. Hadis yang pertama adalah hadis yang memperincikan tentang bentuk ataupun keadaan sujud yang paling sempurna. Ia hadis yang diriwayatkan dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Beliau berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum." Aku diperintahkan untuk sujud di atas 7 anggota badan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan.
apa yang Allah perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada kita umatnya adalah perintah juga untuk umatnya, melainkan perkara-perkara yang dikhususkan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada perkara-perkara yang Allah berikan kepada Rasulullah khusus bagi Rasulullah, tidak untuk umatnya. Seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus sebagai seorang nabi, sebagai seorang rasul. Ini hanya khusus bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Al-Qur'an, ya ayyuhar rasul, wahai rasul. Maka meskipun seruan ini ada dalam Al-Qur'an, lalu kita baca, maka jangan kita merasa bahwa kitalah yang dimaksud dengan rasul yang disebutkan dalam Al-Qur'an itu. Artinya ada ayat-ayat Al-Qur'an yang Allah turunkan kepada Rasulullah memang khusus bagi Rasulullah. Banyak perintah yang Allah turunkan kepada Rasulullah khusus bagi Rasulullah. Tapi jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan dan perintahkan kepada kita, kepada umatnya, maka ia adalah wahyu dari Allah untuk kita semua. Aku diperintahkan untuk sujud di atas 7 anggota badan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perincikan 7 perkara ini. Yang pertama, alal jabhah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, yaitu yang pertama adalah dahi. Yang pertama adalah dahi. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjuk ke atas hidungnya. Atas hidung maksudnya adalah dahi. Hidung bukan anggota sujud. Jika kita sujud dan hidung kita tidak menyentuh tempat sujud, maka itu sujud yang sah. Jika kita sujud dan hidung kita tidak bersentuhan dengan sajadah, tak bersentuhan dengan tanah, maka ia adalah sujud yang sah. Tetapi sangat digalakkan untuk kita sujud dan hidung kita pun menyentuh tempat sujud kita. Ia menjadi bahagian sunnah sujud, merapatkan hidung kita ke tempat sujud. Yang menjadi rukun adalah dahi. Dan ketika kita mengatakan yang menjadi rukun adalah dahi, dia ada beberapa perincian hukum hakam di sini. Yang pertama adalah dalam mazhab Syafi'i diharamkan untuk meletakkan sesuatu pada dahi kita, menutup dahi kita dengan apapun. Jika tak ada uzur, orang yang tengah luka orang yang ada penyakit tertentu yang menuntut dia untuk menutup dahinya, itu orang yang ada uzur. Tapi kita yang tengah sehat, maka ketika kita nak sujud diharamkan untuk kita menutup dahi kita. Ini contoh nih. Contoh, saya menutup dahi kita, tak ada sakit apapun. Maka sujud yang seperti ini diharamkan. Kenapa ia diharamkan? Ia berasaskan kepada hadis yang kedua. Hadis kedua, kita boleh baca dulu hadis yang kedua, sebab hadis yang kedua ini memberikan perincian tentang perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita merapatkan dahi kita ke tanah. Ya, hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Baihaqi dan Abu Dawud dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Rifa'ah bin Rafi'. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada seorang sahabat yang tak pandai solat. Seorang sahabat tak pandai solat, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepadanya untuk solat, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mula mengajarkan kepada dia bahwa jika kamu mahu solat maka percantiklah wudu. Dia diminta untuk berwudu sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam memperincikan kepada sahabat ini tentang cara melakukan solat sehingga sampai kepada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, summa yukabbir, kemudian dia bertakbir, mengucapkan Allahu Akbar, fayasjud, lalu dia sujud, fayumakkinu jabhatahu minal ardi, dengan menetapkan dahinya pada tanah, menetapkan dahinya pada tanah, menampalkan dahinya pada tanah.
yumakkinu jabhatahu minal ardi. Sehingga hadis ini memberikan perincian kepada kita tadi bahwa dalam mazhab Syafi'i diharamkan bagi sesiapa yang mahu solat ataupun sujud untuk meletakkan, menutup dahi dia dengan apapun, dengan kain, dengan kertas, dengan plastik, dengan apa saja, tidak boleh. Dahi mesti bersentuhan dengan tempat sujud. Itu hukum asal yang ada di dalam mazhab Syafi'i. Kemudian baru selepas itu ada perincian-perincian, di mana di antara perinciannya tentunya yang telah kita ketahui adalah ketika kita sujud, maka janganlah sesuatu yang bergerak bersamaan dengan kita, seperti serban misalnya, atau seperti kain telekung misalnya, kita hamparkan untuk kita sujud di atasnya. Ini berasaskan kefahaman ke atas apa yang tadi kita telah sampaikan. Sehingga dari semua anggota sujud yang nanti kita akan perincikan, hanya dahi saja yang tidak boleh ditutup. Hanya dahi saja yang tidak boleh ditutup dalam keadaan yang tadi kita sebutkan. Adapun bahagian yang lain nanti kita akan perincikan tentunya. Ini yang pertama, Rasulullah SAW bersabda, aku diperintahkan untuk sujud di atas 7 anggota badan. Yang pertama adalah al-jabhah, yaitu dahi, dan Rasulullah SAW asyara biyadihi ala anfi. Rasulullah menunjuk ke atas hidungnya, ke bahagian atas hidung. Kemudian wal yadain, dan kedua-dua telapak tangan. Dua-dua telapak tangan kanan dan telapak tangan kiri. Bolehkah sholat dalam keadaan memakai sarung tangan? Boleh sholat dalam keadaan memakai sarung tangan. Sama ada kerana ada uzur ataupun tanpa ada uzur. Yang ada uzur, contohnya orang yang sholat di tempat yang sejuk, dia sentiasa memakai sarung tangan. Atau dokter yang memang sekejap lagi akan melakukan pembedahan, dia dah terlanjur memakai sarung tangan, maka dia sholat dalam keadaan memakai sarung tangan. Sama ada uzur ataupun tiada uzur, lelaki ataupun perempuan sholat dibolehkan untuk memakai kain yang menutupi tangan dia. Itu bahagian yang kedua dan ketiga dari anggota sujud, yaitu tangan kanan dan tangan kiri. Kita telah perincikan mungkin dalam pertemuan yang lepas bahwa ketika kita sujud, jari-jari kita rapatkan. Jari kita rapatkan, dan yang paling sempurna adalah menghadap ke arah kiblat. Semua jari-jari kita rapatkan dan kedua-duanya menghadap ke arah kiblat. Ia bukan menjadi rukun dalam sholat. Jika sesiapa di antara kita sujud, tangannya macam ini, yang satu tengok ke kiri, yang satu menghadap ke kanan, maka sujudnya tetap disifatkan sebagai sujud yang sah. Tapi sahabat menceritakan tentang sujud Rasulullah SAW, jari-jari tangan Rasulullah SAW menghadap ke arah kiblat. Sama seperti orang yang sholat tapi jarinya dibuat macam ini, sah juga sujud dia. Tapi pada perkara ini dia tidak mendapatkan kebaikan sunnah untuk merapatkan jari-jari tangan dan menghadapkannya ke arah kiblat. Warruk baca ini, dan kedua lutut, artinya bahagian yang keempat dan kelima. 1, 2, 3, 4, 5. 4 dan kelima anggota sujud adalah kedua lutut, lutut kanan dan lutut kiri. Tentunya bahagian lutut bagi kaum perempuan adalah aurat, maka mesti akan tertutup. Yang menjadi soalan adalah, lutut bagi lelaki adakah aurat atau bukan? Aurat. Lutut bagi lelaki aurat atau bukan? Hah? Lutut bagi lelaki bukan aurat. Yang aurat adalah atas lutut. Lutut itu sendiri bukan aurat. Aurat lelaki adalah atas lutut.
Tetapi Imam Syafi'i berkaitan dengan isu ini ketika membahas tentang perkara ini, dimakruhkan bagi kaum lelaki untuk solat dalam keadaan ternampak lutut. Kenapa? Jika solat dalam keadaan ternampak lutut, masa dia ruku, masa dia sujud, kain dia akan naik, seluar dia akan naik ke atas, dan pada masa dia sujud tentunya akan ternampak aurat yang tak boleh ternampak ketika solat. Sehingga ketika kita nampak ada lelaki yang memakai seluar, ternampak lututnya, dia bukan aurat. Aurat lutut bukan aurat bagi kaum lelaki, tetapi tentunya dalam segala perkara perbuatan kita untuk berhati-hati adalah sangat dituntut, sehingga ketika sesiapa yang pergi ke masjid, pergi ke surau, hanya memakai seluar pendek yang ternampak lutut, bukan haram, tapi tidak patut, sebab nanti ketika dia ruku atau dia sujud, selalunya seluar akan naik ke atas, menyebabkan apa yang tidak patut terlihat ya terjadi terlihat. Ini berkaitan dengan perkara ini, Al-Imam Asy-Syafi'i mengatakan dimakruhkan untuk sujud dalam keadaan lutut tidak tertutup. Ya kan? Ustaz, aurat lelaki pusat tu atas lutut. Kalau perempuan dengan perempuan? Perempuan dengan perempuan. Atas lutut juga. Perempuan dengan perempuan ini ada perbezaan. Ada perempuan dengan perempuan Muslim, perempuan dengan perempuan sama-sama Islam, ada perempuan dengan perempuan ahli keluarga, anak perempuan dengan ibu dia, ibu dengan anak dia, ada perempuan dengan mak bapak, dengan ayah dia, dengan abang dia, dengan saudara mara dia yang lelaki, yang mahram, ya. Ini semua auratnya berbeza. Semua auratnya berbeza. Perempuan dengan perempuan, ya, sesama sesama muslim, sesama muslimah, ya, aurat mereka adalah antara dada sehingga lutut, antara dada sehingga lutut. Itu perempuan sesama muslimah. Perempuan antara ibu dengan anaknya, ya, adik-beradik dia, antara pusar dengan lutut. Kemudian lelaki yang mahram yang tadi kita sebutkan, sama seperti aurat perempuan muslimah kepada perempuan muslimah yang lain, yaitu antara dada dengan lututnya. Bagaimana pula dengan aurat perempuan muslimah kepada perempuan yang bukan muslim. Perempuan muslimah dengan perempuan yang bukan muslim, ianya terbahagi menjadi dua keadaan. Yang pertama adalah mereka orang yang terpercaya, yang tidak menyebarkan keaiban ataupun keburukan kita. Ya, jika keadaannya seperti itu, maka hukum auratnya sama seperti yang tadi kita sebutkan. Tapi jika tidak, maka hukum hakamnya sama seperti aurat yang tak boleh dilihat oleh lelaki. Ini berkaitan dengan perempuan bukan muslimah yang tidak terpercaya. Tidak terpercaya ini maksudnya boleh menyebarkan aib ataupun keburukan dari seorang perempuan muslimah. Contohnya, dia akan cerita tentang akak itu pakai tudung sebab dia tak ada rambut. Sebarkan aib-aib seperti itu, maka ini adalah satu perkara yang buruk. Maka jika ada keraguan tentang keadaan seperti itu, maka aurat seorang perempuan muslimah kepada perempuan bukan muslim adalah sama seperti aurat perempuan muslimah kepada lelaki yang bukan mahram, jika keadaannya seperti yang tadi kita sebutkan.
Warukbataini, dua lutut kanan dan kiri. Imam Syafi'i berkaitan dengan isu ini, beliau mengatakan dimakruhkan bagi kaum lelaki untuk sujud dalam keadaan ternampak lutut. Bukan solatnya tidak sah, sebab lutut bagi kaum lelaki bukan aurat, tetapi dia keadaan yang dia bergerak sedikit saja maka akan tersingkap kainnya yang menyebabkan auratnya ternampak. Dan yang terakhir, yang keenam dan yang ketujuh adalah wa atraful qadamaini. Atraful qadamaini, ujung kedua belah kaki. Ujung kedua belah kaki. Jika kita lukiskan kaki dalam sujud, okey, ini kiralah kaki dia. Ini lutut. Keadaan sujud yang paling sempurna adalah jari-jari dia lipat dan dihadapkan ke arah kiblat, bab sana arah kiblat. Ini keadaan yang sempurna. Tapi kita semua tahu tidak semua orang mampu untuk melakukan yang seperti ini. Ya, maka jika tidak mampu semua jari-jari kakinya dilipat menghadap ke arah kiblat, maka cara yang kedua adalah sebanyak apapun yang dia mampu untuk melipatkan jari-jarinya dan dihadapkan ke arah kiblat meskipun hanya satu jari. Itu cara yang kedua. Jika mampu semua, lakukan semua. Jika tidak, maka apa yang dia mampu meskipun hanya satu jari. Jika tidak, maka terpaksa dia akan salat dalam keadaan jari dia tak dilipat. Dia sentuhkan hujung jari dia ke tempat sujud. Ini adalah keadaan yang terakhir, pilihan yang ketiga. Yang pertama, semua jari dilipatkan menghadap ke arah kiblat. Yang kedua, apa yang dia mampu dia buat, meskipun hanya satu jari yang terlipat menghadap ke arah kiblat. Yang ketiga adalah ujung jari itulah yang menghadap ke arah, itulah yang dia sentuhkan ke tempat sujud. Dan yang membuat sujudnya tak cantik adalah keadaan di mana jari dia letakkan ke belakang. Betul? Budak-budak sujud macam ini. Ya, ini keadaan yang tak berapa cantik. Ya. Bukan ujung jari yang dia tampalkan ke tempat sujud, tetapi kuku dia. Ya, ini keadaan yang tak berapa cantik. Ketika kita mempelajari tentang perincian perkara ini, tentunya berkaitan dengan kaki. Maaf. Jika seorang perempuan salat dalam keadaan memakai kain yang menutup seluruh anggota tubuh badan dia, tapi ketika dia sujud ternampak telapak kaki dia, adakah salatnya sah? Adakah salat perempuan sah jika ternampak telapak kaki dia? Sah. Sebab telapak kaki bukan aurat. Tapi keadaannya sama tadi. Ia adalah sempadan yang jika dia bergerak saja maka akan ternampak apa yang tidak patut terlihat. Jika seorang perempuan yang solat tidak memakai telekung, memakai kain yang panjang, ketika dia sujud ternampak telapak kaki dia, solat dia sah.
Salat dia sah. Kenapa? Karena telapak kaki bukan bahagian dari aurat perempuan. Tapi kaidah yang tadi kita sebutkan, jika lelaki solat dalam keadaan ternampak lututnya, tetap sah solatnya karena lutut bukan aurat. Tapi dalam mazhab Syafi'i dimakruhkan kaum lelaki solat dalam keadaan lutut tidak tertutup. Kaum lelaki dimakruhkan solat dalam keadaan lutut tidak tertutup, karena dia berada dalam keadaan yang bergerak sedikit maka akan ternampak apa yang tidak patut terlihat. Demikian juga kaum perempuan dalam keadaan seperti ini. Maka apa yang dipakai oleh kaum perempuan sekarang ketika mereka solat, mereka mahu pastikan bahwa semua aurat mereka tertutup. Yang perkara yang bukan menjadi aurat pun mereka akan tutup di dalam salat. Kemudian berkaitan dengan isu ini, tentunya kita tahu, karena dulu pada masa Rasulullah SAW, kaum perempuan salat tidak memakai stocking. Kaum perempuan salat dalam keadaan mereka tidak memakai stocking, sehingga mereka akan salat boleh jadi ternampak telapak kaki mereka dari belakang ketika mereka tengah sujud. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam sujud, di antara perkara yang kita perlu perhatikan juga selain dari apa yang telah kita perincikan ini adalah sujud adalah satu ibadah yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana ibadah ini tidak boleh kita lakukan kecuali sebagai bentuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Meskipun pada umat nabi-nabi terdahulu mereka dibolehkan untuk memberikan penghormatan kepada manusia dengan cara sujud. Dalam kisah Nabi Yusuf misalnya yang disebutkan di dalam Al-Quran, kita tahu bahwa abang-abang kepada Yusuf memberikan penghormatan kepada ayahnya dengan cara sujud. Artinya sujud pada umat nabi-nabi terdahulu yang dilakukan kepada sesama manusia adalah sujud sebagai bentuk penghormatan. Tapi Rasulullah SAW kemudian diturunkan kepadanya syariat yang melarang kita untuk sujud kepada sesama manusia. Maka sesiapa di antara manusia yang sujud kepada manusia, dia dikatakan sebagai melakukan satu perkara yang haram dalam agama. Dia tidak terus dikatakan sebagai dia sujud kepada manusia, syirik gitu. Ya, dia bukan dikatakan syirik, melainkan jika dia sujud dengan keyakinan bahwa orang yang dia sujud kepadanya adalah Tuhan, itu memang syirik. Tapi setakat kita nampak ada seseorang sujud kepada ayahnya, kepada ibunya, itu bukan perbuatan syirik, tapi itu dinamakan sebagai bentuk penghormatan yang tidak dibenarkan dalam syariat agama kita, dalam syariat yang Allah turunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada kebudayaan di sebagian tempat yang mereka akan mencium kaki ibu. Mencium kaki ibu dibolehkan. Mencium kaki ibu dalam syariat kita boleh. Yang tidak boleh adalah sujud. Apa bedanya antara sujud dengan mencium kaki? Mencium kaki ini boleh dengan kita tundukkan badan kita dan kita angkat kaki ibu kita dan kita cium. Mencium kaki ibu bukan perkara yang haram dalam syariat agama kita, tapi yang diharamkan adalah sujud. Lalu bagaimana jika dia mencium kakinya dengan cara sujud? Itu yang salah. Itu yang tak boleh. Sedangkan dia tundukkan badan dia pegang kaki emak dia, diangkat dan dia cium. Dalam agama kita tiada larangan perkara itu. Ia perkara yang boleh. Pernah ada orang yang cium kaki Nabi SAW, tapi ia bukan satu amalan yang biasa dilakukan oleh para sahabat kepada Rasulullah SAW. Tapi kisah itu menunjukkan bahwa mencium kaki orang ini bukan benda yang haram
Mencium kaki orang yang kita muliakan seperti ibu bapak kita, atuk kita adalah perkara yang dibolehkan, tetapi bukan satu adab yang biasa dilakukan oleh para sahabat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini sujud. Ketika kita sujud, apa yang perlu kita rasakan adalah kedekatan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti dalam hadis yang tadi kita bacakan, aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Keadaan yang paling hampir antara seorang hamba dengan Tuhannya adalah ketika dia sujud. Rukun yang ke-10 dalam kitab ini adalah tumakninah pada sujud. Tumakninah pada sujud. Artinya, selepas kita rapatkan, tampalkan 7 anggota sujud ke tanah, maka kita mesti tenang dalam keadaan seperti itu. Sehingga dalam mazhab Syafi'i mudah untuk kita pastikan bahwa sujud kita tumakninah ataupun tidak adalah dengan membaca zikir ataupun doa di dalam sujud. Dan pastikan jangan memulakan bacaan zikir ataupun doa sujud melainkan selepas kita sempurna sujud. Ini terkadang ada orang yang sholat dengan sangat laju. Dia baca zikir, tapi dia mulakan bacaan zikir sebelum sampai pada keadaan sujud. Dia tengah turun, Allahu Akbar. Dalam perjalanan yang dia turun itulah dia baca Subhana rabbil a'la wa bihamdi, Subhana rabbil a'la wa subhana rabbil a'la wa bihamdi, sehingga orang akan nampak dia sujud 1 saat saja. Maka sujud tersebut tidak ada tumakninah padanya. Sujud yang tidak ada tumakninah padanya dalam mazhab Syafi'i disifatkan sebagai sujud yang tidak sah. Ikut kepada pilihan atau pandangan Al-Qadhi Abi Syuja', dia telah meninggalkan satu rukun. Itu rukun yang ke-10. Dia memang sujud selama 1 saat dia sujud, tapi dia telah meninggalkan rukun yang ke-10, yaitu tumakninah dalam sujud. Sedangkan para ulama yang lain dalam mazhab Syafi'i, bagi orang yang tidak tumakninah dalam sujud, sama kesimpulannya, sujudnya tidak sah, tapi dianggap sebagai orang yang memang tidak sujud. Sebab sujud bagi pandangan sebagian ulama dalam mazhab Syafi'i, syaratnya adalah tumakninah. Siapa yang tidak tumakninah, maka tidak lagi dinamakan sebagai orang yang sujud. Sedangkan Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja' mengatakan sujud adalah sujud, tumakninah adalah perkara yang lain. Rukun yang ke-11, duduk di antara 2 sujud. Ia menjadi rukun dalam salat, duduk di antara dua sujud. Dan ia mengisyaratkan kepada kita bahwa dalam setiap 1 rakaat salat ada 2 kali sujud. Dan ia dipisahkan dengan duduk antara dua sujud. Boleh kita perhatikan, dalam mazhab Syafi'i, hukum asalnya adalah duduk antara 2 sujud adalah rukun dalam solat. Duduk antara 2 sujud adalah rukun dalam solat. Dan dikira tertunai rukun ini dengan kita duduk apapun cara dan bentuknya. Saya bilang sekali lagi, ia rukun dalam solat. Dan dikira tertunai rukun ini dengan cara duduk style apapun, duduk dengan cara apapun, duduk dengan bentuk apapun. Sesiapa yang duduk bersila, maka dia duduk. Tertunaikan apa yang menjadi rukun. Siapa yang duduk dengan meluruskan kedua kakinya ke hadapan, maka dia dikira sebagai duduk dan tertunai apa yang menjadi rukun. Siapa yang duduk dalam keadaan seperti duduk tahiyat akhir, maka tertunai apa yang dinamakan sebagai duduk. Siapa yang duduk di atas kerusi, maka tertunaikan apa yang dinamakan sebagai rukun duduk. Tetapi dalam perkara ini, dalam mazhab Syafi'i ada
dua cara duduk antara dua sujud yang bertepatan dengan sunnah Nabi SAW. Ulangi, ada dua cara duduk antara dua sujud yang bertepatan dengan sunnah Nabi SAW. Duduk yang pertama dinamakan sebagai duduk iftirash. Cara sunnah duduk antara dua sujud ada dua. Ini diperincikan oleh Al-Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Majmu'. Cara yang pertama yang paling utama, cara pertama yang paling cantik adalah duduk iftirash. Duduk iftirash. Duduk iftirash. Duduk iftirash apa yang kita kenal dalam masyarakat kita sebagai duduk tahiyat awal. Duduk tahiyat yang pertama, di mana kita duduk di atas kaki kiri kita. Kita duduk di atas kaki kiri kita dan kaki kanan kita tegakkan, jari-jari menghadap ke arah kiblat. Artinya ini kaki kanan, oke, dia duduk dalam keadaan kaki kanan seperti ini. Adapun jika dilihat dari belakang, maka ini bagian kaki kiri dia, ini kaki kanan dia. Oke, boleh kita semua dah sholat, setiap hari pun sholat, setiap kali nampak sholat kita boleh gambarkan. Ini keadaan yang dinamakan sebagai duduk iftirash. Duduk iftirash adalah duduk di mana kita hamparkan kaki kiri kita sebagai alas untuk kita duduk. Dan kaki kanan kita dia tegak, telapak kakinya tegak, jari-jari jika kita mampu kita lipat menghadap ke arah kiblat. Ini dinamakan sebagai duduk iftirash. Cara yang pertama, cara yang paling cantik untuk duduk antara dua sujud. Selepas kita tahu kaidahnya dalam mazhab Syafi'i, duduk antara dua sujud tertunaikan dengan cara apapun dia duduk. Maka ada orang yang terkadang kaki rasa sakit lepas bersukan, tak sakit sangat, sakit sikit, tapi ketika dia duduk antara dua sujud, kedua kakinya dia luruskan ke depan. Padahal jika dia buat macam ini masih boleh, tapi sedikit rasa sakit. Boleh duduk antara dua sujud dengan menghadapkan kedua kakinya ke arah kiblat. Dia duduk macam ini. Maaf, tak berapa cantik lukisannya. So ini lututnya. Kaki dihadapkan ke depan. Sah kita sholat ya. Kenapa? Sebab dia duduk. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan selepas bangkit dari sujud, summa yajlis hatta tatma'inna, summa jlis hatta tatma'inna jalisan. Kemudian duduklah sehingga engkau tumaknina dalam keadaan duduk. Maka ketika Rasulullah mengatakan duduklah, nah kita boleh duduk dengan style apapun. Tapi dalam mazhab Syafi'i ada dua cara duduk yang bertepatan dengan sunnah. Cara yang pertama, cara yang paling cantik adalah al-iftirash seperti dalam gambar ini. Kemudian cara yang kedua adalah, ini tak banyak diamalkan tapi ini boleh dalam mazhab Syafi'i, dinamakan duduk iqa'. Duduk iqa'. Bagaimana bentuk duduk ini? Ini segambar lukis dari belakang. Ini kedua kaki dia, ini kaki kiri, ini kaki kanan.
Ini tampilan dari belakang. Ya, dia duduk di atas kedua kaki dia. Jika saya gambarkan di sini, ini yang dinamakan sebagai duduk iqa. Boleh nampak? Ya, ini cara yang kedua. Ini yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi berasaskan kepada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, yang beliau ditanya tentang duduk dengan cara seperti ini. Ada murid-murid kepada Abdullah bin Abbas mengatakan macam tak cantik, macam tak betul. Tapi Abdullah bin Abbas mengatakan innaha sunnatu nabiyikum sallallahu alaihi wasallam. Ia di antara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, artinya dua cara duduk yang bertepatan dengan sunnah. Yang pertama adalah duduk iftirash, ini yang paling cantik. Yang kedua adalah iqa, yang juga dibolehkan untuk kita pilih sebagai cara duduk antara dua sujud, ya. Untuk kita menghilangkan kekeliruan, di dalam mazhab Syafi'i ada cara duduk yang dimakruhkan. Ada cara duduk yang dimakruhkan. Cara duduk yang dimakruhkan dikenal dengan nama iqa'ul kalb. Duduk iqa seperti binatang buas, seperti anjing. Nah, ini duduk yang dimakruhkan. Macam budak-budak tengah main PS. Budak-budak tengah tengok TV, dia duduk macam ini. Kita susah nak duduk macam ini. Ya, tapi jika budak-budak dibiarkan duduk terus macam itu dan dia solat pun terus macam itu, maka ini tak boleh. Ini duduk yang salah. Ini dalam mazhab Syafi'i berasaskan kepada hadis Nabi SAW, di antara bentuk duduk yang dilarang untuk kita lakukan dalam solat. Tentunya kita memang tak buat sebab susah, sakit bagi kita duduk seperti ini, susah dan sakit. Duduk belakang kita di tanah, ya, kaki kanan sebelah kanan, kaki kiri sebelah kiri. Dua duduk ini sama dinamakan sebagai duduk iqa. Ya, tapi ini duduk iqa yang salah, ini duduk iqa yang betul. Ini duduk iqa yang makruh. Ya, yang ini boleh, ia adalah cara sunnah. Ada dua pilihan cara duduk antara dua sujud yang bersesuaian dengan sunnah mengikut kepada pandangan dalam mazhab Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Cara yang pertama adalah iftirash. Ini yang paling lazim diajarkan kepada kita, yang lazim kita amalkan, dan ia memang cara yang paling cantik. Cara yang kedua adalah apa yang diajarkan oleh sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas, yang Abdullah bin Abbas mengatakan ini sunnah Nabi. Ini sunnah Nabi. Dua maklumat ini boleh kita jumpai di dalam perincian Al-Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Majmu'. Duduk antara dua sujud. Rukun yang ke-12, tumakninah pada duduk di antara dua sujud. Duduk di antara dua sujud dan tumakninah dalam duduk antara dua sujud. Ketika kita duduk di antara dua sujud, kita boleh diam tanpa membaca zikir apapun. Tapi yang cantik adalah kita membaca zikir dari apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zikir yang paling pendek untuk duduk antara dua sujud adalah Rabbighfirli. Saya ulangi sekali lagi. Zikir yang paling pendek, paling ringkas untuk duduk antara dua sujud adalah Rabbighfirli.
Kita boleh membaca Rabbighfirli satu kali, kita boleh mengulang-ulang bacaan Rabbighfirli pada duduk antara dua sujud. Kemudian Al-Imam An-Nawawi mengatakan, cantik jika kita himpunkan apa yang diriwayatkan dari Nabi SAW yang bilangan keseluruhan bacaan doa di dalam duduk antara dua sujud yang ada di dalam riwayat yang dihimpunkan oleh Al-Imam An-Nawawi adalah 7 doa. Adalah 7 doa. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Ada 7 yang dihimpunkan oleh Al-Imam An-Nawawi, hadis-hadis bacaan doa duduk antara dua sujud. Jika kita membaca sebahagian boleh, sekurang-kurangnya 1 tadi, Rabbighfirli. Saya ulangi sekali, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Ini 7 apa yang diriwayatkan oleh Al-Imam An-Nawawi dan dihimpunkan dari beberapa hadis yang diriwayatkan dari Nabi SAW berkaitan dengan bacaan duduk antara dua sujud. Adapun tambahan wa'fu anni, tambahan wa'fu anni, dia adalah tambahan doa. Dia adalah tambahan doa pada duduk antara dua sujud yang bukan berasal dari bacaan duduk antara dua sujud yang diriwayatkan dari Nabi SAW. Tapi kaidah dalam solat, doa apa saja boleh kita baca. Tapi doa yang dihimpunkan oleh Al-Imam An-Nawawi ada bilangannya adalah ada 7. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Dan yang tambahan tadi wa'fu anni, ia adalah satu tambahan yang kita jumpai diajarkan oleh Al-Imam Al-Ghazali di dalam beberapa kitab yang beliau susun. Jika kita nak baca boleh, jika kita membaca sebahagian saja pun boleh, sekurang-kurangnya kita membaca Rabbighfirli. Itu pada duduk antara dua sujud, dan ia menjadi rukun di dalam salat. Sesiapa yang terlupa untuk duduk antara dua sujud, lepas sujud yang pertama dia terus bangkit berdiri. Lepas sujud yang pertama dia terus bangkit berdiri. Maka ketika dia dah berdiri dan dia teringat, apa yang perlu dia lakukan? Turun dan duduk antara dua sujud. Turun dan duduk antara dua sujud. Ini wajib, sebab duduk antara dua sujud adalah rukun. Ustaz, kalau diam tak ada baca apa-apa. Diam saja tak baca apa-apa, jika tumaknina maka duduk antara dua sujudnya sah. Ya, tapi jika kita memilih untuk membaca doa, maka sekurang-kurangnya adalah membaca Rabbighfirli. Boleh Rabbighfirli, boleh Allahumma ghfirli. Dia dua riwayat yang kedua-duanya diriwayatkan dari Nabi SAW. Maka sesiapa yang terlupa untuk duduk antara dua sujud dan dia dah tegak berdiri, maka wajib untuk turun dan buat duduk antara dua sujud. Kecuali, ini ada kecuali. Ada pengecualian dalam mazhab Syafi'i. Kecuali sesiapa yang dia terlupa untuk duduk antara dua sujud, tapi sebelum dia bangkit tadi dia ada duduk istirahat. Dia bangun dari sujud, dia duduk, kemudian berdiri. Ya, dia sangkakan itu adalah sujud yang kedua. Tapi selepas dia berdiri, dia teringat bahwa itu tadi adalah sujud yang pertama. Maka sekarang dia ada dua pilihan. Pilihan yang pertama yang paling cantik adalah dia turun untuk duduk. Itu yang paling cantik. Dia turun untuk duduk. Tapi dibolehkan untuk dia turun dan terus sujud yang kedua. Kenapa? Sebab dia tadi dah duduk, meskipun hanya sekejap. Tapi syaratnya dia betul-betul duduk. Bangun dari sujud, kemudian dia duduk, tumakninah dan
bangkit berdiri. Itu yang dinamakan sebagai duduk istirahat. Dalam mazhab Syafi'i, jika dilakukan perkara itu dalam keadaan tadi, dia dibolehkan untuk jadikan duduk istirahat tadi sebagai pengganti bagi duduk antara dua sujud. Tapi tentunya yang paling cantik adalah kita turun kembali untuk duduk antara dua sujud dan baca doa pada duduk antara dua sujud, sebab duduk istirahat tadi tak ada doa. Duduk istirahat tadi tak ada doa, tak ada bacaan zikir apapun. Ia adalah duduk yang sunnah. Ini diantara keadaan dalam mazhab Syafi'i, di mana satu amalan yang sunnah pada sebahagian keadaan boleh menggantikan perkara yang rukun, perkara yang wajib. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. So ini yang kita pelajari dalam pertemuan kita di petang hari ini. Apa yang telah kita pelajari adalah tentang sujud, tumak nina dalam sujud, duduk antara dua sujud, dan tumak nina pada duduk antara dua pada sujud. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ada apa-apa lagi soalan ataupun kemusykilan yang lain sama ada berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari ini, atau jika ada soalan yang lain boleh tanyakan. Ustaz, yang macam ketika duduk antara sujud yang duduk silang tu, okey. Ada orang yang duduk antara dua sujud dan duduk silang, ya, duduk silang. Itu kaidah yang tadi kita sebutkan. Dalam mazhab Syafi'i, duduk antara dua sujud adalah rukun, dan rukun ini tertunaikan dengan duduk style apapun. Maka dia dah duduk silang ke, dia nak duduk bersila ke, dia nak duduk satu kaki diletak ke belakang, satu kaki letak ke depan ke, itu tertunaikan apa yang dinamakan sebagai duduk. Tapi sangat digalakkan dalam mazhab Syafi'i untuk kita ikut kepada panduan sunnah Nabi SAW untuk sempurnakan duduk antara dua sujud. Dan dalam mazhab Syafi'i ada dua cara. Ada dua cara untuk menyempurnakan duduk antara dua sujud, yaitu duduk iftirash dengan duduk iqa'ah. Siapa yang tak buat ini dan dia duduk bukan berdiri, dia duduk bukan berbaring, maka solat dia sah. Ya, artinya, dan ada keadaan di beberapa tempat orang kaki dia sakit, setiap duduk antara dua sujud dia duduk bersila, atau setiap duduk antara dua sujud dia luruskan satu kaki dia lipat. Itu keadaan yang dalam mazhab Syafi'i disifatkan sebagai duduk antara dua sujudnya sah. Tapi dia tidak, jika tiada uzur, maka dia tidak dapat pahala, dia tak dapat pahala sunnah. Tapi orang yang meninggalkan ini kerana ada uzur, sebab kakinya memang dah sakit, sebab kakinya memang dah tak boleh dilipat, maka dia tetap mendapatkan kebaikan sunnah Nabi. Sebab apa yang dia tinggalkan sebab ada uzur, sebab ada kesusahan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Syukran. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiy Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.